Durante tinan 2025, Sentru Saúde Vera Cruz, liuhusi Klínika Kankru Serviks, transfere pasiente na'in-neen ba Hospital Nasionál Guido Valadares. Hafoin Ministériu Saúde hetan apoiu husi Governu Austrália hodi servisu hamutuk atu halo prevensaun ba kankru serviks iha Timor-Leste, liuhusi halo rastreiu ho naran Human Papilloma Virus, tanba virus ne'e sei hamosu kankru. Médika Jerál Maria José Soares hateten, iha tinan 2025, fulan Marsu, Klínika Kankru Serviks halo rastreiu ba feto sira husi idade 30 to'o 49 hamutuk 1000 resin, iha ne'ebé na'in 900 resin negativu, no na'in 100 resin mak rezultadu pozitivu. Husi 100 resin ne'e, Klínika Kankru Serviks transfere na'in-neen ba Hospital Nasionál hodi halo tratamentu. Ita halo screening ba inan-feton sira ne'ebé ho idade 30 até 49 anos. Desde Marsu to'o Dezembru iha tinan 2025, ita halo rastreiu ba ema 1082 orang. Ba kazu pozitivu husi 1082 orang ne'e, inan-feton sira ne'ebé ho 1082 ne'e, iha pozitivu hamutuk 146. No negativu hamutuk 936. Husi pozitivu hirak ne'e, ita halo tratamentu ba iha 140, no seis pessoas ita rujuk ba iha HNGV. Médika Jerál ne'e mós esplika, rastreiu ne'ebé halo ba feto sira la'ós ba kankru serviks de'it, maibé rastreiu ne'e ba mós Human Papilloma Virus hodi kontinua ba ezaminasaun no deteta mak presiza halo tratamentu. Screening ba HPV ne'e ita atu haree dehan pozitivu ou negativu. Se pozitivu, pozitivu ba iha vírus tipu saida. Agora daudaun iha ita-nia klinik ne'e ita bele hatene, husi GeneXpert ne'e ita bele deteta tipu HPV 16 ka, ou 18, 45 ka, ou seluk-seluk ka others. Ida ne'ebé ho pozitivu ita sei halo ezaminasaun ba pasiente ne'e rasik. Bainhira pozitivu ona mak ita foin halo ezaminasaun ba sira. Kuandu ita halo ezaminasaun, mak ita haree ninia be gravidade ne'e to'o iha ne'ebé. Ba hirak ne'ebé se pozitivu pré-kankru nian ne'e, ita halo kedas tratamentu iha ne'e. Mak ita bolu naran ablasaun termal. Ba hirak ne'ebé iha tiha ona lezaun ne'ebé avansadu, ita rujuk kedas ba iha ospitál. Ne'ebé seis pessoas ita haruka ba iha ospitál, atu nune'e bele halo kontinuasaun iha ne'ebá. Médika Jerál ne'e mós informa, kauza husi feto sira ne'ebé iha posibilidade hetan Human Papilloma Virus, mak feto sira ne'ebé hola mane sedu, inan sira ne'ebé mak iha oan barak no halo relasaun seksuál ho ema liu na'in ida. Ho nune'e nia husu ba feto sira ne'ebé forma ona família husi idade 30 to'o 49, iha obrigasaun atu halo teste ida-ne'e, nune'e bele deteta sedu hodi prevene risku ba moras kankru serviks. Ekipa kobertura, GMN.